Haste Somali Kotoni Lekamang, Hane update no Vitani Wo, Tabogura BJP, Botiris, Asok Tayo Ago Witongo, Kaplay Witongo, Shotero Wok Kaplay Witongo, Tipramota Atkano Kaplay Witongo, Tipramota, Terokan Agok Taniwo, Atkano Kaplay Witongo, Asok Tai, Botiris, Agok Taniwo, Tabogjora, Shotero, Pai Witongo BJP, CPIM Congress ni Nguibo Haino, Ago Witongo, Kaisibri eba Shodokhan asok thaiwa ago gui tongo tabok jora keplai engsokha Congress CPIM ni engei kaitam asok thaiwa tabok jora keplai engsokha tei IPFT ago gui tong thaini wono keplai engkha Shukla Charan Nawati asenta abak terangna update phono gui tongo sabo keplai engsokha Terokhan ago gui tong thaniwo Atkhan tabok jora asok thaiwa keplai engkha Tipramo thani engei Ago gui tong maniwo tabok jora kokplo sokha kaplai engsokha Atkhan achok thayo nei saiman sokha komison ni ngei tei 17 khan BJP ago gui tong thaniyo BJP 17 khan kaplai engjak 32 khan ago gui tong thaniwo 32 khan achok thayo ago gui tong thaniwo 17 khan kaplai engjak BJP honei saiman jakha komison ni report ni mote tei CPIM Congress tabok jora kaitham wo kaplai engsokha Kaithamo keplai engsokha Terokhan 14 khan ago gui tong maniwo 14 khan asok thayo ago gui tong maniwo kaitham wo keplai engsokha tei others wo kaisa keplai engkha BJP ni logesong IPFT Shukla Charan Nawati keplai engsokha honei komison ni report tei saiman jakha sengrono tei bo update rawi tongnai naiwi tongdik choya kari makol chewi iNews